Putri? Putri? Ya, mah. Anterin mama beli helikopter yuk. Enggak, mah. Aku lagi pengen di rumah aja. Putri? Oh, enggak, mah. Ini tadi gue cuma batuk dikit aja. Batuk serak doang. Enggak, itu kamu udah batuknya parah banget. Kamu harus segera dioperasi, nak. Mah, aku nggak sakit, mah. Jangan bohong. Tadi mama udah dengar kalau kamu batuk. Kita harus ke rumah sakit yang ada di Dubai sekarang. Bila perlu kita ke rumah sakit yang ada di Cina. Biar kamu langsung dioperasi di sana. Aku nggak sakit. Aku cuma serak doang tadi, mah. Halo dokter, tolong siapkan operasi segera untuk tenggorokan anak saya. Tadi dia batuk parah banget, dokter. Tolong ya dokter segera. Bodyguard, helikopternya siapkan sekarang.